Hello guys, tre waha phai kaham aini YouTube channel wo. Khe tini khe 14 April, hing khe joto no wish khe ou happy Boisi, hing khe nrao pho joto tini Boisi ba Boisi toti khonglai di, hing khe family rao bai celebration khelai di, hing khe awaing rao suchalai di, beralai di, toti rao khonglai di kama khe, hing khe tini khe chini para wo brekhe 14 April wo khe Boisi, je mas poila souh ya ha chung Boisi toti khongmo rao khe abo rao video tui tong ou ang. Khe tini khe ang nrao ni buskang wo video tuimo khe Tuimoilong ni aini dol rao brang 14 April ni hor wo Boisi toti khongmo brang brekhe khau phi hing khe ano brang video hoihma tong ou, abo nrao no skang phnuh nai, hing khe tarpore chini para khe Kurma para, hing khe chini para wo khongmo pho nrao no phnuh nai, hing khe nang aini loge yo nai tong di, chung Boisi toti khongmo. Bodo chori tuikhlai bidi kolmo nainai khe. Bodo chori tuikhlai bidi kolmo nainai khe. Totoi maiya khe tausa, tausa maiya khe totoi. Totoi maiya khe tausa, tausa maiya khe totoi. Sere no de tara tong, bagra youhma no de tong, naikhlai phai ra. Joto no khakchang ha, nrao bo aini Boisi vlog nai tongmo ni baoh ye, hing khe jara naithaohnai rao like pho khe di, share pho khe di, hing khe comment pho ri di, hing khe so that ang next video taohsa kaham khe khe yag nai mani baoh ye. Hing khe ang pho kta tui tong ou, vlog kta kta, content kta tui tong ou ang pho. Hing khe nang tini yo Tuimilong ni bosi tautui khongmo nang pho nuhlai khna, hing khe next video malai phi nai nang bai. Chini Omorpur area Kurma para ni bosi tautui 14 April wo khongmo nrao nuhphi nai, hing khe joto no khakchang ha, tre wai ha. Tata, next video malai phi nai nrao bai.